Kwa ngeye kani biabingi biamana na bio. Oyindule ti, oyindule ti, kwe una babo ku biyudi bo mu mbanza bise. Oyindule ti. Tozokoba, Lingala 160. Biblia eyebisi biso na Romains chapitre de la gloire de Dieu. Bato nyonso basili kosumuka, bongo bazangi nkembo na Yawe. Yango, mitala kati na motema na yo, tala oyo yo osali wuta olamukaki ntongo kino butu eyindi. Mimona liboso ya Nzambe oyo ayebi nyonso koleka biso, nde okende kotubela masumu na yo. Senga bolimbisi epai na Nkolo oyo amonaka nyonso koleka biso. Ayebi bipai nyonso towuti, oyo nyonso tosali, oyo tokanisi mpe oyo tolobi. Bondela, senga bolimbisi na se na motema. Bongo na suka tokosenga na révérend vice-président communautaire koya kolela mpo na ntina na biso nyonso, asengela biso bolimbisi epai na Yawe. ete tozali bato na mabunga, mpe moko te akotombola loboko awa, ndenge tosangani awa, aloba ete ye azali ya kokoka. Kasi lokola tozwi opportunité oyo ya kopusana liboso na yo, na invitation oyo ya monene ya pokwa na lelo, na sango ya Pâques, ezali occasion mpo na biso ya kotala mitema na biso, ya kotala etamboli na biso, ya kotala makanisi na biso, ya kotala misala na biso, ya kotala relation na biso liboso na yo. Nzambe Tata, toyei kotalisa yo mitema na biso ndenge yango ezali, mitema ya mabe, mitema ya likundu, mitema oyo eyinda mpo na mabe, mitema oyo engala motane na ntina na bizaleli na biso liboso na yo. Kasi tozali koreconnaître ete yo kaka Nkolo na bomoi, oza na makoki ya kolimbisa masumu. Yango wana toyei komikitisa liboso ya etambe ya ekulusu na yo, kosenga bolimbisi, ete yo oyamba biso epai na yo, osukola biso na makila oyo otangisaki na ngomba na Golgota, okokisa biso, opetola biso na ntina ete tozala digne ya kobengama bana na yo mpe toyambama epai na yo. Nkolo, merci mpo na ete yo oboyaka moto te, mpo maloba na yo elobi: oyo nyonso akomikitisa, akoreconnaître mabunga na ye, akosenga bolimbisi epai na yo. Maloba na yo elobi ete yo ozali moto na sembo, yo nde oza na makoki ya kolimbisa. Merci mpo oyambi biso, merci mpo nete olimbisi biso, merci mpo nete na ngonga oyo olingi kokotisa biso na nkembo na yo. Merci mpo nete ozali prêt ya koyamba masanzoli kouta na mitema na biso. Merci mpo nete na ngonga oyo otondisi biso na Molimo Santu na yo mpe kozongisa lisanga na biso na yo ezonga ya malamu. Kumama, sanzolama, netolama na oyo nyonso okokiseli biso mpo na koyamba biso epai na yo, na nkombo na Yesu, Nkolo na bolingo, nde tobondeli bongo na lisanga tolobi: Amen. Babaku, ye akoya kobondela kotika milulu na maboko na Nzambe, mpe kobondela na ntina na mabota, libota ya Révérend Mpengo Mokono, mpe libota ya Papa Mvuku kuna, esika mpe bazali na Sainte Rita, bongo baye nyonso basili kokufela, akotika bango na maboko na Nkolo, akamba milulu oyo ndenge elingi ye. Nsima na ye, Révérend Mateta, ye akobondela na ntina na babeli nyonso, bipai nyonso bazali, Nzambe amonisa ngolu na ye mpo na kobikisa bango. Bongo na suka nde Mama Matondo Balungisa, ye akobondela kotika mabota na biso na maboko na Nzambe, mpela moko mboka Congo. Tobondela bato misato. Mfumu eto Yesu Kristo, utuzolele bato, ye mu kiadi, ye mu mpasi, kana kutusisa ko. O yimbila, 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 tuyimbila. Mu nzila eto ku dizulu, kana kutusisa ko. Nzambe na bolingo, ya solo otikaka biso te. Oza na biso elongo, Nkolo, na ntango ya mpasi to mpe na ntango ya esengo. Yo ozali maître ya temps mpe ya ya circonstance, oponaki ete mama na biso asila kotika biso na ntango oyo. Kasi mpe papa na biso Mvu, yango tozali kotika, Nkolo, mayangani oyo kati na maboko na yo. Mpe ya papa Mvu oyo ezali koleka kuna na Sainte Rita. Nkolo, yo kamba yango, ete na nzela ya mayangani oyo, olendisa kondima ya bana na yo, mpe obondisa mabota nyonso oyo ezali éprouvé mpe lingomba na yo. Nkolo, tozali kotika papa na biso, Révérend Mpembo Mokono, libota na ye mobimba, mpe libota ya mama na biso asili kotika biso kati na maboko na yo. Yo Nzambe oyo obondisaka mitema ya bato, tika ete yo obondisa, opesa kimia oyo mokili ekoki kopesa te. Olobi na maloba na yo ete: "Nazali kopesa bino kimia na nga, kasi nazali kopesa yango te lokola mokili oyo epesaka." Nkolo, kimia na yo tozali kosenga kati na mabota oyo. Kimia na yo na libota ya papa na biso Mvubu mpe ya molongani na ye. Kimia na yo, Nkolo, kati na lingomba. Tozali kosenga ete milulu nyonso kino na bokundami eleka na kimia, mpe nkembo, lokumu ezonga epai na yo. Totondi yo mpo ete ozali Nzambe, mpe mosusu azali lokola yo azali te. Na kombo na Yesu Kristo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Nzambe Tata na biso, yo nde otindaki Yesu Kristo, Mobikisi na biso, celui qui n'a pas d'ombre de variation, il est resté le même. Abongwani te, azalaki ndenge azali, mpe akozala seko ndenge moko. Ete na bosantu na ye, na bonzambe na ye, eloko moko te etelemaki liboso na ye. Ete nyonso egumbamelaki ye, nyonso ekitaki na se ya matambe na ye. Toyebi yango ete maladie ezali ebundeli ya Satan. Kati na maladie, ye azali kobundisa bana na Nzambe. Kati na maladie, ye azali konyokola bondimi ya bakristo. Nzokande, ntango azalaki na mokili, ata maladie moko te etelemaki liboso na ye, Nzambe na bomoi. Tala ntina biso toza na kondima ya solo katikati na Yesu Kristo, ete ntango kondima na biso ezali kati na ye, biso tozwi lobiko. Tozali komona baye nyonso bazali katikati na esika oyo Nzambe na bolingo, Yesu Kristo Mobikisi na biso. Oyebi mpasi ozali kosimba moko na moko na biso. Nzambe, monisa bolingo na yo mpe mawa na yo kati na biso. Ela moko na ba hôpitaux, baye balali, bamosusu espoir eza lisusu te. Nzokande, yo nde Yesu Kristo oza na nyonso. Oh Nzambe, merci ete tozwi lobiko ya solo katikati na yo. Tozwi kimia ya solo katikati na yo, Nzambe. Tozwi mpenza esengo kati kati na yo. Na yango, Nkolo na bolingo, tala moko na moko na ba hôpitaux, tala moko na moko na bandako na biso, tala moko na moko na bisika nyonso. Bana baza na mawa, bazali kolela ndenge bazangi eloko oyo ekoki kosunga bango mpo na kozwa lobiko na hôpital. Nzokande, Nzambe na biso, ebele bamona mpasi, babela ntango molai kati na kondima. Bamosusu kutu basimbaki elamba, bamosusu bandimaki, bamosusu balobaki ete: "Lobaka liloba moko, nde nayebi ete mwana na ngai, mosali na ngai akozwa lobiko." Nzambe, merci ete yo obongwani te, ozalaka, ozali, okozala ndenge moko. Tondimi solo ete tozwi kimia kati na Yesu Kristo. Tozwi kimia solo. Tozwi kimia solo. Yesu Kristo, zwa nkembo, lokumu, lelo mpe lobiko na lobiko. Na nkombo na Yesu Kristo, Mokonzi na biso, tondimi bongo. Amen. O nzeyi vo Yesu ka nsisanga ko, mu yandi ntulanga binu. Mu nzila za moyo kakezanga mpe, kalendi kunsisa. Mfumu Yesu, kalendi kunsisa ko. Yesu, kalendi kunsisa ko. Mu buku munu kakuntudisanga. Nzambe Papa, ya solo, yo okoki kotika biso te. Yo ozali kati na biso ntango nyonso. Mpasi Nzambe. Ebele ya ba parents toye na esika oyo, totiki bandako na biso, mingi totiki bana. Bana wana Nzambe, yo nde zala mobateli kati na mabota na biso Nzambe. Tolikyi ete ndenge tobimi malamu, tokozonga mpe malamu mpo na kokuta bango, Nzambe Mokonzi. Sasaipi tozali mpe kotia mboka na biso na maboko na yo. RDC, oh Nzambe, oza sous-informé te na maye manso ezali koleka na pays oyo. Oh Nkolo, tokokimela wapi soki epai na yo te? Tala mboka ndenge ezali kopela moto, kokotisa bana na bakelasi na se na mpasi, koliesa bango na se na mpasi, kolatisa bango na se na mpasi. Kokoso eleki makasi kati na mboka oyo. Ebele mpe ya bana baza kotanga te, mpo ete mboka oyo tozoyeba te, Nzambe. Tobondela ndenge nini, tosenga ndenge nini? Kasi lolenge ozali koloba na biso ete tobondela ntango nyonso, tolemba te. Tozali kocontinuer ntango nyonso na koprier. Tokolemba te mpo toyebi yo ozali Nzambe na bomoi. Ezali mwa ntango yo opesi, kasi ntango yo korécupérer mboka oyo, nde tokomona esengo na yango. Na yango tosengi na yo, tika okamba gouvernement oyo, Nzambe. Tika otia bango boyebi ya solo. Tika otia bango bamimona ete mpenza bazali bato. Ntango bakendeki kuna mpo na kobongisa mboka etambola malamu, mais bakei mpo na ba intérêt personnel te. Na yango, Nzambe, tozali kotia mpe mokonzi ya mboka na biso Félix na maboko na yo. Yo nde opesa ye bwanya, Nzambe. Ayeba ndenge nini akoki kokamba mboka oyo. Bato bazali kolela ntango nyonso, bilelo ya ndenge na ndenge, comme si azali na ye te. Kasi Nzambe, yo nde mokambi ya solo. Otiaki biso na RDC mpo tonyokwama te, mais otiaki biso mpo tosepela na mboka oyo ya kitoko. Otondisela biso bozwi. Bozwi wana toza kolembana mpo na koexploiter yango. Kasi tozali na elikya, Nzambe, yo kosala. Tika nkembo, lokumu ezonga epai na yo. Na nkombo na Yesu Masiya, wana ozali Mokonzi mpe Mobikisi na biso, tosengi bongo. Amen. Amen. Tosili kolikya ete nyonso tolombi epai na Yawe, ayoki mpe ayanoli biso. Tobeteli Yesu maboko, boye tozali kotelema. Adoration, bomemi biso. Femmes unies, mixtes unies, plus unies. Yaka okomi na kota basinga. Beno bana kwizila, nkembo ani una monika. Pesa lokumu na Nzambe, pepa. Zina telana, nza ya yonso ina nikuka. Mwana Nzambi mu lulendo kana kwizila, nkembo ani una monika. Mpungi za mazulu bu zina telana, nza ya yonso Et puis, bandeko na biso nyonso ya paroisse ya Ngiri-Ngiri. Mpo na nini Papa Mfumu awuta na Ngiri-Ngiri, ake kuna na Mont Ngafula na paroisse ya Kindele? Ye azala côté wana. Bongo nga atindi nga côté oyo naya koreprésenter ye na consistoire ya Bandalungwa, kolongola paroisse ya Ngiri-Ngiri, parce que papa awumelaki na Ngiri-Ngiri. Et puis, consistoire na biso ya Ozone na consistoire ya Nkanza. Po bamosusu bakoki komituna, mais Papa Koko amonani te mpo na nini? Azali na biso, azali représenté. Mbote na biso. Na yango, toleki na phase ya boyambani. Papa vice-président na biso ayaki mosala awa, ndenge bambuta balobaka 18. Tofandi ya la police, esika ezongi ye, atelema po ete toyamba ye. Papa commandant. Ok. Ya papa na biso mpe aya. Sala ngai. Ok. D'une manière particulière aussi, papa Ntwadisi na biso ya pokwa ya lelo, ye mpe ayaka na yema. Nkolo Nzambe. Bena bonso kini, lekwa kia nsila vuvu katu. Amen. Amen. Tweti bunda mu kintwadi 400. Tozo yemba 400 na kintwadi. Pasteur Henri. Kwingi kwena kwa beto babo, nani Yesu wafidisa mpe, ye kafwila masumu mamo, kedika, kedika. Nzambi zolele bantu babo, kedika, kedika. Nzambi zolele bantu babo. Nzambe na ngolo, Nzambe na mawa, Nzambe bolingo. Nini tokoloba lisusu, Nkolo? Mitema na biso ezoki, mitema na biso ezali kolela, Nkolo. Mais tobosani eloko moko te. Elikya na biso na yo, Yesu Masiya. Yo olobi ete oyo aza kati na ngai, ata akufi, bomoi na ye akozwa yango lisusu. Yango tozokumisa yo na ntango oyo. Tozonetola yo, Nkolo. Mpo olobi ete na circonstance nyonso tokumisa yo. Totiki nyonso ekoleka awa na se na nguya na yo, Nkolo. Nkolo, lendisa biso, bondisa mitema na biso, bondisa papa, bana, libota, bondisa lingomba. Nkolo Masiya, elikya eza ete na nyonso, lokumu eza ya yo, mpe esengo eza ya biso. Kamba milulu oyo, Nkolo, na mateya, na banzembo, na animation nyonso, lokumu ezonga epai na yo. Kumisama na nyonso, yo moto ya liboso mpe ya suka. Yo opesaki biso mama, yo ozwi mama, nkombo na yo ekumisama. Nkolo, merci na nyonso. Na nkombo na Yesu, tobondeli boye. Amen. Amen. Tweti yimbila nkunga miole, kintwadi ye kilombo. Ila kwikama, ila kwikama. mpasi luta. Kisaka kwandi mu. Dibundu dia Mfumu eto Yesu Kristo, kiambote kieto. Tusambidi. Mono i nani? Kayele kwa ko. Unsadila kaka mosi lwazu kia mpamba. Mpasi vo mono bu mvididi kwami, nge una monika. Mono bu nkulukidi kwami, nge si wazangulwa. Buna ntinu a mintinu, mu nkumbu a Yesu Kristo tulombele bo. Amen. Amen. Nsiamusu eto yena mu Nsangu za Mbote zasonika Matai, kapu 24, nzila 36 ye 42. L'Évangile selon Matthieu, au chapitre 24, les versets 36 et 42. Bu mamonekene, matengo mu nkumbu a Mfumu. Kina lumbu ye kina lokula, muntu kazeyi bio ko. Ka mbasi za lukaya meso, bu lulembolo zaya nki a lumbu kialwaka Mfumu eno. Ngudi a diambu tuzolele kabasana mu nsiamusu yayi: Kaya meso. Kaya meso. Buna tulenda kukidia kiuvu: Bila nki tufweti kaya meso? Tufweti kaya meso kadi ngizulu a Mfumu yeka lukufi, ye lumbu ka kizayakene ko. Tulweki va Mbanza Ngungu nanga sabala biole, mu ki batomene zaya vata dio ku ndambu ya centre, buna mama Zizi Makongo kafweti kwenda sumba bima. Mboki mene toma sumba kwani, mais kafweti vingila moto. Kadi kuna nzila na yaki yaki, mu lwaka ku tulenda kala evo ku tukundanga kusala sambila moto kaka. Taxi i mpasi mu lwaka kuna. Ka yukwa ntete zietela mu moto ko, ye vata dia Mbanza Ngungu ka yukwa dio ko, ye bonso tuzeyi kuna vata dina bantu bu bakadilanga diela diela, mu lekwa kiena yaku, buna wanata diela diela dio nate ye vana va katelamene. Mboki wanka waka, oh, mais maman, oza à l'aise te pona nini? Mboki keti vana mfutu. Oh non, nazobatela biloko na nga. Ozobatela biloko na yo, eh. Outi Kinshasa? Eh, ah, na comprendre. Diambu dia kuna, balwa lomba bio sala, babingi bena lukufi lukufi, beti zola bio kutambula mu kingolo. I diau fweti kala diela diela, weti kaya meso mu lwengila colis, mu lwengila nkutu, mu lwengila téléphone. Dibundu sikama. Siama, tatamana, lumbu. Nki kakadila diela diela, wakaya meso kadi katoma zaya fulu kikena ko. Wamona wonga wa bamivi, kansi mpe kazaya ko nkia ntangu moto una kwiza, una kunata, ye bonso bobo, ye bonso bobo. Ye kayukwa mpe zietela va zulu a moto ko. Buna mambu meto matutengi, yani kibeni Mfumu Yesu watusiamisa mu lokola kina dimbu bina songa mvutukulu ani, evo ngizulu ani ya nzole. Ye beto mu ntangu yayi, dimbu biena biafwana, bia fiuma bi tulenda nanguna. Kadi vo tutengi bu kapu kiakio, i kuna kwena presque bidimbu biabio bia fiuma bi tunanguni i biabi. Tala zimvita, Ukraine, Russie, zinzobo zeti tulukila. Yo i tubele kwani ya lokula kiaki. Mwankaka mpe zimvita zena kwani. Les guerres. Ma kivovulwa, i bwabo meti monika. Zimfwilu zana biu. Nate beto mivungi tweka ye mpasi des fois, mu lenda kwenda eku, vutuka eku, kadi mamonsono nge matadidi, ye makabune tuti toma salasana ye minkengi. Dibundu sikama. Kadi des fois deux familles à des endroits différents, beti mo vaikisa mu lumbu kimosi. Mu pasteur unateka kwenda eku, mu fuku, mu mwini wele eku, allez kuna fidi diacre responsable, kende kusala acte. Donc, ce n'est plus possible. Ye mfwilu zeka za ngitukulu, ye zana biu. Kadi ma kisonamana, bole beti nika mfuta umosi bongolo, umosi sisulu kwani. Bole bena baleka ku mfulu, wankaka weti tatamana nana ngozi, wankaka bongolo. Bitantu. Mu lomba kamba kitantu. Bitantu. Nate ye mu kati kwa badibundu. Nanga mpe ye mu mivungi, eh? Nanga mpe mu miyimbidi? Nanga mpe kwa bantu babutuka se dimosi, ngudi mosi. Bitantu. Twayikidi toma tala bivumu. Vo diodio diambu dibwidi, mu vumu eye kikena, nke koto koto makipa ko. Meme vumu, dima koto mpovolo. Diadi mbe dia ntanga. Dia mu ntanga. Or bambuta zeto zola bu kwakala. Kwena kutoma zaya ko diodio dia ntanga, evo dia koko, evo dia kutu. Mais bwabu diambu dia kitantu, diadi mbe dia ntanga, donc, fweti dio hikinina. Kiongono batutekidi mu minu, mu diambu dia zola, batuyimbila e nkunga. Ye mu zole ye, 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 tuna mona Yesu. Mu zole ye, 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 tuna mona Yesu. Tuna mona Yesu, mu zole ye, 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 tuna mona Yesu. Kadi kioko, buna dia mbote kwani mu sikila mu zola. Kadi Nzambi i zola. Tweti mona ntoto bu weti nikuka, les tremblements de terre, les inondations partout. Momo i mafiuma kwani ma tulenda nanguna, ye minlongi mia luvunu, ye mbikudi mia luvunu, miekana meke. Biobio i bidimbu kwani. Ce ne sont que des signes précurseurs de son avènement, ou sa deuxième venue. Ngani nkati ka lumbu, ka kizaya ke nani ko, yani kibeni wata, ka mono ko, ka mbasi ko, kansi tata kaka. C'est compliqué. I diau bu tulembolo zaya lumbu, ye bu tulembolo zaya lokula. Mbote kwani mu kaya meso. Ngiendolo evo mvutukulu a ngudi eto, Mama Matondo, paix à son âme, kwa Se, Mvangi a zulu ye ntoto, diena mpe dimosi dieti lungisa dimbu bia mvutukulu a mwana muntu. Kadi vo twele kuna Nsangu za Mbote soneka Yoani, unene kibeni Yesu watusisila nsilulu. Mono ngieti kwenda, buna lubika kwani visu kwa mintima mieno, kadi ngiele kulukubikila fulu, ye ngina kwizanga, ye bakanga umosi mosi, ye kulutwala va ngiena mpe. C'est le déjà et le pas encore. Mwanki, lumbu ka tuzeye kio ko. Ye bu kena vo lumbu ka tuzeye kio ko, bonso mama muna mpasi, kazeyi lokole kena lwaka moto ko, kazeyi mpe lo fulu keti moto maza ko, bwe kena, banani beto kuntala ko. I kuna ngudi ya diambu yizidi kwa beto, kaya meso, kadi lokola ye lumbu kuzeyi bio ko, mono mpe kizeyi kio ko. I diau, nki mu vanga? Diambu dia kaya meso, diambu dia mpasi beni diena. Alléluia. Mwanki ngizulu a Mfumu yena ya kedika. Kansi lumbu kina kia swekwa. Buna nki tufweti vanga? Telamana kekete mu Yesu Kristo. Ka mfunu anu kwena tombi ma Yesu mankaka malembolo zakana ko. Yesu di walekela minu, dio di wabotukulwa, di wavovela vo mono nzolele landa ngeye Yesu Kristo. Ye sisa fuma bia bionsono bia mbi, dina dia kedika, ye dina dia moyo. Wafwa, wafuluka, i yani kaka wena lulendo mu nata moyo aku, moyo ami, moyo wa ngudi eto ku Kayengele. Dibundu sikama! Diambu dia nzole di tulenda vanga, tatamana mu lusambulu. Verset 13. Tatamana mu lusambulu. Persévérer dans la prière. Peleko nkakuta zena, bwa mvukila mpe bwa mpasi, mais tutatamana kaka mu lusambulu. Oh, Yesu vovele kilende bunga ko. Baya sola mu kwenda kwa se. Mu ngolo za dise banungangana nde. Mu zimvita za ntantu a ntantu. Oh, sambile. Sambila kaka mu minu. Mvutu aku ituka kwa se. Oh, sambile. Sambila kaka mu minu. Mvutu aku ituka kwa se. Mu mamoyo mu yayo, sambila kaka mu minu, mvutu ina tuka ku Kayengele. Nate ye tata, sambila kaka kwa ya Yesu, mvutu. zina tuka mu Kayengele. Zimpangi, famille, famille pastorale, twasambila kaka. Kana yaki yaki ko, pour une séparation éternelle. Kansi twalekila minu vo mu Kayengele mu lumbu kia mfulukulu, si twabwabwana. Ye muna tuna yimbila: Mu nzo a dise mu tuna kutakana. Yenge wa mbu, mu tuna monanga bantu bavuluswa, ye mana bonso yenge wa simu. Bika Mfumu kaluta bieka mambu mani, mono mpe yakaya meso. Amen. Amen. Zele sambila. Tweti vutula matondo kwa ngeye. Kadi ngeye wena mfumu wa zintangu ye mfumu wa mamonsono. Ka kwena diambu dilwakanga kwa bana baku ko di ulembolo zaya ngeye Nzambi. Tutondele mu mambu ma moyo maweti kutulomba twakaya meso. Twakaya meso mu lusambulu. Kutwakinu va ntoto wau, Tata Nzambi. Utusadisa, utunungisa, mpasi twatoma kaya meso. Mpasi beto mpe, lumbu kia mpila yayi bu kitulwakidi, twakembila mu nzo aku. Kuna tuna bwabana ye bavuluswa babonsono, mu nzo aku mu tuna kutakana. Tutondele Tata Nzambi mu mambu maku. Tutondele kadi nge una kutusadisa mu nunga mu kaya meso ntangu zazonsono. Bobo beto mpe lwakila ku zulu diaku. Nkembo, nzitusu bika biavewa kwa ngeye. Tulombele bo mu nkumbu a Yesu Kristo. Amen. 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 Kilombo, pendant que ozoyemba nzembo ya mokuse avant recueillement. Nzeyi vo Yesu kasisanga ko. Nzeyi vo Yesu kasisanga ko. Nzeyi vo Yesu kasisanga ko. Tweti sambila ye Papa Biviokele Mbosi, babonsono tuna zangula moko mu vana lusakumunu. Tata Nzambi, Se dieto mu kayengele. Weti kutumona vo tuyonzamane va vuma kiaki. Zolele ntete ta matondo kwa ngeye, wena mfumu a zintangu, ntinu a mintinu. Uvanganga ma ubenzi mu lungisa le contraire ya ma tubanzilanga beto bantu. Mu lokola kiaki, tuzolele kulomba mpasi kintwadi ye zimbasi za zulu zakulumuka vava, zungidila bonso bisielo biaku bitelamani ye dibundu dia dionsono, bonso zimbangi. Mu sakumuna sielo kiaku, Pasteur Mpengo Mokono ye bana bandi. Mama matondo katukidi mu kintwadi kia nzo. Tuzeyi vo nge mbombi wa lunga. Una lungisa male bo lungisanga bantu. Ntangu zazingi bu tumonanga nkenda mu kabasana nkenda za ntima mieto, muna masanga meto madadanga. Kansi nge mbombi wa lunga. Valakana sielo kiaku kia bakala. Valakana se, valakana bana. Mpasi vo bana yangalala mu nge Nzambi mu visa vo ditukidi mu luzolo lwaku. Nanga kele mu mpasi, mama matondo, si tulembo zaba beto bankaka. Ndambu dia mavimpi mu nitu. Muna nge uzeyi dio, mu lungisa nsilu zaku. Tutondele Mfumu, utuzangula moko meto, buna koko kwaku kwaluta monika, mpasi nkumbu aku yazituswa. Amen. Bika Nzambi, bika Nzambi Mpungu kalusakumuna, kalukeba. Bika Nzambi Mpungu kalukienzulila zizi kiandi ye kalulemfukila. Bika Nzambi Mpungu kalubanguna zizi kiandi ye kaluvana yenge. O mu nzila za kese kandiatisanga. Thank you. Mama. Bongisa cercueil, vitu vanti yena. Mama. Ah, mama. Mama. Maboko mibale. Ah, mama. Ah, mama. Papa. Tika, tika. Ça va, ça va, c'est bon. Tika. Ok, ok. Adieu, mama. Matondo. Babu bika tadingalala, tuzolele kota mu ndambu ya vanga dia luzikulu. Bozola kwa se, mingi kwela kwa beto babo. Tweti sambila ye tata Mvungi Bilongo Blaise. Nzambi ya moyo ye lulendo, Se dia nzitusu, Nzambi ya zinsilulu, nge wena wa ngitukulu ye wa ngitukulu mu mavanga maku. Tondele mu diuvengi va kati ye beto. Bwabu zolele lungisa nsilulu zaku nge Mfumu. Sadila sielo kiaku. Dingimisa dibundu dia dionsono. Mpasi nge wakembuswa, watambula nzitusu, wena mu Yesu Kristo Mfumu eto. Amen. Amen. Kadi beto tuzinzenza va ntadisi aku, bonso mase meto mamo, ka tuna zingila ko. Bonso kalekwa ko mu meso maku. Bantu babonsono lufu lukulukaka. Kani vo batelamane na kekete mpe. Baviokanga bonso kini kaka, basanga nzaki mu nkatu. Beti yonzika kwau, ye ka bazeyi una bio vingila ko. Lumbu bia zingu kieto i 70 lwa mvu, evo 80 kwa bena ngolo zazingi. Kansi milutidi kala mia mbote, miena mia mpasi ye lufulukulu mpe. Kadi fintama-ntama miledi kwandi ye tutilumukini. Ngeye uvutulanga bantu ku fundu-fundu, uvovanga vo, lu bana ba bantu, luvutuka kweno. Kadi mu meso maku, 1000 dia mvu diena bonso lumbu kiakedi zono. Inga bonso lo kia fuku. Ngeye ukukulanga mio. Miau mikalanga bonso tulu. Mu nsuka, mifwanane bonso titi bieti vekita. Mfumu, ungindusa vo si yasuka, ye bonso bwena tezo kia lumbu biami, mpasi yavisa bonso bu ngiena fizi. Kadi mabanza mami ka i mabanza meno ko. Nzila zami ka nzila zeno ko, bu vovele Yave. Kadi bonso mazulu malutidi ntoto mu zangama, i bobo nzila zami zilutidi nzila zeno, ye mabanza mami malutidi mabanza meno. Amen. Tweti manta nzila zulu, tweti manta nzila zulu, tweti manta nzila zulu, nata kulu. O manta. Manta, manta, nungunuka. Manta, manta, nungunuka. Manta, manta, nungunuka. Nata kulu. Mu diambu dia minu kieto, mu mfulukulu a bafwa, Mu moyo, mama Matondo, mu ntoto watuka. Mama Matondo, una vutuka, mu ntoto una vutuka kala. Yesu Kristo i mvulusi eto, si kakufulukisa mu lumbu kia mfulukulu. Amen. Vova kwa yandi: Mono i mfulukulu ye moyo. Ukundekelanga minu, si kakala moyo, vo mpe wafwidi. Wonso wena moyo ye ukundekelanga minu, kana fwa mvu ya mvu nkutu ko. Lulekele dio minu e? Lulekele dio minu e? Kadi vo tulekanga minu vo Yesu wafwa ye wafuluka, i buna Nzambi mu Yesu si katuasa ye yandi balele tulu. Kadi yandi kibeni, Mfumu, si kakulumuka tuka mu zulu, ye ntumunu a mbokolo, ye ndinga nkuluntu a zimbasi, ye mpungi ya Nzambi. Buna bafwa mu Kristo si bateka fuluka. Buna beto twena moyo ye tusisulu si twazamunwa va kimosi ye bau mu matuti, mu bwabwana ye Mfumu mu mpeve. Buna si twakala ye Mfumu ntangu zazonsono. Si twakala ye Mfumu ntangu zazonsono. Bwabu tweti tula mambu mama mu munwa wa mama Matondo, bonso bu kavova Paulo, bu kanwana mvita ye wanunga mu nsi a nlemvo a Tata Nzambi. Mono yanweni ndwanunu ya biza, yameni yungusa, yakebele minu, bwabu yalundulwa kolowa kia lunungu kina kunsenda Mfumu, i mfundisi wa lunungu, mu kina lumbu, ye ka kwa mono kaka ko, kansi kwa babonsono bazolanga mbonokono andi. Amen. Nzambi utusakumuna, tubabonsono, utulonga, utuvunga, utulungi. Utulonga, utuvunga, utulungisa, utulonga, utuvunga, utulungi. Utulonga, utuvunga, utulungisa, utulonga, utuvunga, utulungisa. Bwabu mimvungi miamio tweti tadisa kwena badibundu. I tweti zangula moko mu diambu dia ndombolo a lusakumunu lwa Tata Nzambi. Bika twatadisa moko meto kuna, twazangula, mpasi vo lusakumunu luna vewa kwa kintwadi kiakio kia badibundu. Ba pasteur. Bika Nzambi Mpungu kalusakumuna ye kalukeba. Bika Nzambi Mpungu kalukenzulula zizi kiandi ye kalulemvukila. Bika Nzambi Mpungu kalubangulila zizi kiandi ye kaluvana yenge. Amen. Buna bwabu tulombele kwa bobo bayukwa mu salu kiaki, biza. Ok. Bu tweti tala ku nima batukembi vo tutambudi mama Mpovi ya ntete na mama Mpovi ya nzole bizidi, banweni mu lwaka, mpasi vo basindika mu yau. Tweti kubamona beti pusana. Ye mama Diop mpe wena yeto. Buna biza kwau mu. Ye Tata Nzambi ka. Tondele. Bwabu tulombele kwa bau bisadi biza, mpasi basala salu. Ye tweti tatamana vovula kuna. Lenda tula mabaya. Baka papa. Kilombo, tusa accompagner pour Tu sais, les conséquences. Eliane.